Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 7 del Los Síndrome de Love Maltrata y basados en el libro. Ve a cambiarte de ropa, dijo Tay en voz baja, haciendo que Brick se vea desconcertado. ¿Por qué me cambiarían? Brick miró mientras miraba su camisa. Te dije que te cambiaras, no preguntes demasiado, dijo Tay nuevamente. Pero quiero una razón, respondió de inmediato. Te dije que no preguntes, todavía usarás esta camisa y volverá pronto. Si la fiebre vuelve esta vez, yo no te cuidaré, Brick, dijo Day con voz profunda. No le gustó nada ver a Brick con esa prenda, que más bien era color carne. Pero Day se dijo a sí mismo como respuesta que no le gustaba la camisa de Brick porque no quiere que vuelva la fiebre de Brick. Si no quieres mirar, no tienes que mirar, respondió Brick. Day frunció el ceño. ¿Por qué estás discutiendo tanto? dijo Day con una voz profunda. Yo no discutí, gritó Brick de vuelta, y Day inmediatamente se puso de pie antes de caminar hacia Brick. Brick retrocedió en estado de shock. Mm, la muñeca de Brick fue sujetada con fuerza por Day. Luego tiró de él para que lo siga a sí mismo hasta la habitación. ¿Qué vas a hacer, Day? Preguntó Brick de inmediato, tratando de luchar, pero no se atrevía a hacerlo porque tenía miedo de que Day lo lastimara de nuevo. En su corazón quiere ser terco con Day, pero no puede evitar preocuparse por eso. Cállate, ven aquí. Day se dio la vuelta antes de llevar a Brick al dormitorio. Oye, Day, ¿qué estás haciendo? Para, gritó Brick mientras Day levantaba el dobladillo de la camisa de Brick y se la quitaba por la cabeza. En pocas palabras, Day rápidamente agarró a Brick y le quitó la camisa sin mangas. Oye, gritó Brick en estado de shock. Day caminó, tomó la camiseta sin mangas de Brick y la tiró en la basura fuera del balcón. ¿Por qué lo tiraste? Brick corrió tras él para sacar su camisa de la basura, pero Day se puso en la puerta y cerró la puerta del balcón. Ve a sentarte en la cama, dijo Day con severidad. Brick se sentía pequeño y asustado. Pero mi camisa. Brick quería sacar su camisa primero. Dije que te sientes en la cama, dijo Day con voz tranquila y concentrada, haciendo que Brick se retirara para sentarse al final de la cama. Day respiró hondo, antes de entrar al guardarropa de Brick, sacó una camisa con cuello en V y se la tiró a Brick. Póntelo. La próxima vez si te digo que hagas algo, entonces lo haces o mejor te golpearé, Brick, dijo Day con voz profunda. Brick miró la camiseta en su regazo y supo que Day quería que se cambiara. Puedo usarlo, pero no deberías tirar mi camisa a la basura de esa manera", dijo Brick, refunfuñando con su camisa, sin saber que Day también trata de no mirar a Brick mientras no usaba camisa, por la sensación de calor en su cuerpo. Bueno, no escuchaste", respondió Day, antes de hablar con frustración. Te he llevado a mi tienda en Cannes, no? le preguntó Day a Brick de nuevo. ¿Recuerdas el camino?", preguntó Day. Brick asintió. Bien, entonces pon tu ropa en la bolsa. Dejaré que me lleves a mi tienda, respondió Tay, porque no podía conducir largas distancias solo en este momento. ¿Cuántos días quieres ir a la tienda? Preguntó de vuelta. Unos días. Todavía no estoy seguro. Estoy preocupado por la tienda. No he vuelto en unos meses para mirarla. No lo sé, dijo Tay. Brick sintió lentamente. Cierto, desde que el ladrón interrumpió en la tienda hace tres meses, no hemos vuelto a ir, dijo Azog al recordar. ¿Robó la tienda? Preguntó Day sorprendido porque no puede recordar nada. No mucho, recuperamos lo robado. Guardaré tu ropa también, dijo Brick, antes de levantarse para recoger la ropa de Day y la suya propia y ponérsela en su bolso. ¿Me detengo a comprar algo? Preguntó mientras conducía hacia Canchanamburi. No, respondió Day después de llamar para decirle a Nike que ambos irán a la tienda en Canchanaburi Por unos días, Brick sintió el reconocimiento, y luego procedió a conducir pero sigue conduciendo no tan rápido. Honestamente, no puedes conducir más rápido que esto, preguntó Day enloqueciendo un poco. Puedo seguir conduciendo, no veo la necesidad de apresurarme, respondió Brick en voz baja. Day miró fijamente a Brick pero no dijo nada. Como desees, mira a dormir primero, dijo Day. Ah, respondió Jay con la garganta y continuó conduciendo normalmente. Realmente fue intencional porque no quería que volviera a ocurrir un accidente.